Cero. Cero. Oh, jeg har lidt som mænd. Hvad er fint, Lars? Hvad er det kæft, det? Det er så meget fint. Hvað er að frétta þér og Kristjáni? Einhver kærstur? Ég held að sé nú bara sátt þér að höppast á hverjum öðrum, sko. Fokka þér! Hæ, Beta. Hæ. Hæ. Viltu að ég segi Beta og sérst skotin í henni? Heldur á viski? Ættu bara að vera svona skrítin. Voru alltaf lægi.